Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, pagi-pagi wah abang udah bawa rombongan. Roman-romannya rombongan serampang serimping. Temu dalam selampe, Bang. Siapa itu di samping? Saya, Bang, ambil rombongan baru pada sampai. Yang saya tanya bukan abang sama rombongan. Tuh, ternyata abang yang pakai jas coklat, pakai serong itu siapa? Ini yang pakai jas kain serong. Iya. Ini manajer baru kita, Bang. Oh, manajer baru. Di UP2B Jakarta Banten, Bang. Oh, Masya Allah. Namanya siapa, Bang? Namanya Bapak Santo. Masya Allah, ganteng juga, Bang, ya. Ah, kurang ganteng, Iya. Bang, kalau kata orang bilang nasi belum matang namanya Aaron, kalau dimakan perut bisa sakit. Bapak Santo kayak bintang sinetron sama Raffi Ahmad beda-beda dikit. Bang, kalau abang makan buah kenari, jangan abang tuh namanya biji-bijinya. Iya. Kalau abang sama rombongan udah punya niat datang kemari, saya mau tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, begitu. Iya. Bang, kalau bukan lantaran mentari, kagak bakalan kembang berseri. Kalau bukan lantaran acara serah terima jabatan manajer baru di mari, gak bakal Bapak Santo sama istrinya datang kemari. Jadi maksudnya ini abang mau serah terima jabatan di kantor ini? Benar. Nggak segampang itu, Bang. Maksudnya, Bang? Bang, ini Jakarta, Iya. tanah Betawi. Benar. Di Betawi ada adat istiadat budaya palang pintu, Bang. Oh, gitu. Iya, Bang, yang biasa dihadirin ame orang-orang nikah dan menyambut orang-orang yang terhormat seperti yang sekarang ini, Bang. Sehingga kata, Bang, beli labu pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa bikin rumus saya punya palang pintu, Bapak Santos yang ganteng, saya persilakan masuk. Pak Santo, kita kalau mau masuk serah terima jabatan udah ngerubuhin palang pintu, lawan, Pak. Kalau kata Pak Santo jangan kata palang pintu, palang kerete gigitin. Kalau abang maunya begitu sampai mana bakal diturutin. Bintang awan-awan aja hitungin 1001. Iya, Bang. Berapa banyak di sini punya jagoan? Nih jagoan Bapak Santo yang ngadepin satu persatu. Mana palang pintu abang? Jadi abang mau tahu palang pintu saya? Saya mana palang pintu abang? Ini kasih, Bang. Kosasi. Namanya Kosasi, Rako belum dikasih. Ini jawara abang. Iya. Palang pintu. Betul. Baju hijau karena hijau. Iya. Ini jawara apa ojek online? Bang, abang tunjukin sejurus dua jurus. Jangan malu-malu di sini ya. Tunjukin ini, Bang. Tunjukin. Bang, kelapa hijau ditusuk belati, ada perahu lurus jalannya. Iya. Banyak jagoan yang mati, ini dia jurus pukulannya. Bang, abang tahu nggak itu jurus apaan? Jurus apaan? Itu jurus mindahin kotak amal. Jurus mindahin kotak amal. Bang, kalau Iya. abang punya palang pintu, saya bawa anak kuncinya. Ya. Rojali. Oh, jadi apaan, Bang? Rojali aku jarang beli. Nah, aja. Lu tunjukin mainan lu. Iya. Bang, luan roh jangan dihitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Ayah malu sama arwah Bang Pitung, anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Jangan lihat kurus ya, Bang. Waduh. Ini Jawa abang, romanya kurus amat nih. Iya. Bang, kapur barus makan ketupat. Iya. Biar kata kurus bininya empat. Bang, bisa aja. Bang, di sana ngadu, di sini ngadu, pukul tong-tong kayak hijau, Mek. Iya. Di sana ngadu, di sini ngadu. Yuk, kita tonton rame-rame. Lawan Jali. Lu kasih tahu. Bang, ayah mau nanya sama abang, abang mau ngapain datang kemari? Iya, Abang nanya ngapain datang kemari? Iya, Bang. Mau nganterin Pak Santo, saya pinjam manajer PLN di dalam, Bang. Oh, mau nganterin Bapak Santo duduk di dalam? Iya, Bang. Romana nggak semudah dan segampang itu, Bang. Gimana tuh, Bang? Bang, beli gua borongan banyak yang busuk, lewat kali malam banyak batunya. Kalau abang sama rombongan pada mau masuk, abang kudu urupin dulu, ayah palang pintunya. Jadi kudu urupin ya, Bang, palang pintunya. Kudu urupin dulu, Bang. Terusin, Pak. Terusin, Pak. Tambahin. Andai kata Pak Santo nggak bisa ngedobrak abang palang pintunya gimana, Bang? Apa aja, Bang, rumah gedong atapnya bilik, alang-alang tumbuh di rawa. Bang, tak dulu. Bang, nggak apa-apa numpang parkir. Ulangin, Bang. Bang, beli buah borongan. Yang mana lagi tadi, Bang? Yang lagi nih. Ulang lagi, Bang. Malum belum ngopi. Bang, beli Bang, Rumah gedong atap bilik, abang kudu cabutin paku-pakunya. Mending dari sekarang rombongan abang mau balik, kalau nggak bisa ngedobrak, ayo palang pintunya. Pak, kalau rombongan Pak Santo yang balik, ya, jadi manajer sini siapa? Saya, Bang. Siapa bukan? Romanya nggak bisa begitu, Bang. Aku bisa gimana? Sekali ayo maju ke depan, pantang setapak ayo mundur ke belakang. Kenalin ini, Bang, kayak anak Betawi, musuh pantang dicari kalau ada pantang dicari. Kalau abang jual, pantang tawar udah pasti ayo langsung beli. Tadi abang bilang apa? Rumah gedung atapnya milik, alang-alang tunggu di rawa. Daripada Pak Santo ayo mau balik, mendingan ayo pulang tanpa nyawa. Lawan, Bang. Udah dikasih token 200.000. Lawan. Bang, baju hitam karena hitam. Kalau putih katakan putih. Abang tukang berantem, nyok, kita berantem. Jangan berhenti sebelum ada yang mati. Tepuk tangan kita palang pintu kita adu. Cuma di sini doang lah berantem ditepokin. Kenapa, Bang? Cuma dipisahin. Oh no. Ya, abang di sana, lo sini. Bawa keder. Bang, ini namanya orang Betawi kurang kerjaan. Kenapa, Bang? Orang yang mau masuk dia yang berantem. Jadi bukan semata-mata orang Betawi tukang berantem, ya, Bang. Namanya dari budaya Betawi palang pintu. Tenang. Jawaban gue biar kata kurus-kurus dipukul nggak apa-apa. Kenapa, dong? Oh, sakit. Ganti, Bang. Terus ini udah. Bercanda aja dia. Awas. Kenapa dia sampai? Lo tantang dia tapi lo sampai lagi. Gak apa-apa, bawa aja dia, Mas. Bawa aja, saya yakin mah bawa. Mau kemana dia tuh? Bawa pisau lari. Takut. Ya, tenang aja, ada BPJS. Terusin. Lu baca dulu dong. Angkat tangan lo, ketinggian. Ikutin. Allahumma barik lana. Nanti lu ngaji. Lu terusin. Ntar gua tambahin. Gua tambahin token 20.000. Waduh, pakai golok, eh. Pakai golok. Ini namanya senjata Betawi, Bang, golok. Udah diasah belum tuh? Udah. Kalau buat potong agar-agar mah tajam. Awas. Awas. Ya. Lu pakai golok lu. Jangan sampai kalah lah, kalau kalah Pak Santo kagak bisa masuk. Habisin aja dulu. Hah? Awas. Awas. Rumah saya masih ada. Malu kawin aja kali ya? Sekarang anaknya hati. Bagaimana, Bang? Romannya palang pintu abang udah rubuh. Apa masih ada lagi, Bang? Udah, Bang, cukup, Bang, cukup. Sebelumnya saya juga minta lo.